Kubui Langma TV News Entertainment o lamsogo khapangni takhuk tai bukhuk songno. Khapangni takhuk tai bukhuk song, norok je chini mampili ni bisingtwi nugwi mankha na je khoroksa tini mwnwi kothok hai bo wngkha ba chini Tripura haste o tongmo hai rok ang khwnaya kho je o gothona rok, gothona wngkha mo hai se khapangni takhuk tai bukhuk song. Je tini West Bengal ni gothona obo khobor ta belai kheno obo awai wngwi thangkha ba belai kheno viral bo wngwi thangkha. Tini je bekti mane khoroksani bini bihik je bini o abo bo kaijak bo bo kaijak je bini bihik kharwi tang thangmani, bini bihikno kharwi tang thangkha ta. Hwnkhe o bini bihik kharwi thangnaini bini bwsai bo tamo khaikha, o kharwi thangnaini, o kharwi thangnai bini bwsai je bini bihikno, bobo je bo sani bihikno kharwi tang thangkha hinkhe ang bo bini bihikno no kharwi naharwi phaisinai hinwi tini omo hai hinwi je kaijagwi bo paikha borok je omo hai gothona belai kheno awai bo wngwi thangkha khapangni takhuk tai bukhuk song. Je Tripura haste o to ang omo hai rok nukya kho je omo hai khe kharlaimani je thikno je kaijak bai kaijak kharlaio, phiyaba omo hai gothona je mwnwi kothok hai bo wngwi thangkha obo belai kheno je ani bihikno se tini bo kharwi tang thangkha hinkhe ang bo bini bihikno kharwi naharwi kaijagwi painai hinwi tai borok kaijagwi bo paikha, sindul bo phurwi nalaikha. Belai kheno khapangni takhuk tai bukhuk song obo mwnwi kothok hai bo wngwi thangkha plus uanama misinsa hai bo wngwi thangkha. Ba obo chini Tripura haste rogo to kubo khanaya kho je omo hai rok khalaio bulaio hwnma to abo to kwbangma no tongo je Tiprasa rokni bisingo baksa baksa abo to kuno norokno sanani nangya hai se je ma sochai bwswk gothona khanai tong ba Tripura chini ang chini Tiprasa rokni kok sai tongo tabuk je ang o kokno to je West Bengal ni kok se sai tongmani je tini bini bihikno kharwi thangwi bini bihikno bobo kaijagwi nakha je o kharwi thangnai ni bwsai hwnmani. Hwnkhe je chini Tiprasa rokni bisingo to omo hai to ang je nukya kho kaijak bai kaijak khalaio hwnma to obo to kwbangma no nukha. Haiphano je o West Bengal ni gothona hai to ang khanaya kho tabuk swk jora twi. Hwnkhe je chini Tiprasa rokni bisingo hwnkhe to khalaimani, bolaimani abo to kuno sanani nangya hai se. Je kharwi talang thangkha hwnkhe tini chini Tiprasa rokni bisingo Hyderabad o thanglaio, West ba nini, sorry, nakadi khapangni takhuk tai bukhuk song West Bengal ni kok sai tongma ba, West Bengal ni kok bukhuk mangno phai tongkha. Ba Bangalore o kharwi talang thanglainani chini Tiprasa rokni bisingo ba je Tripura People Foundation rokni bisingtwi tabuk je chini Hyderabad ba Bangalore team rok hinwi chini Tiprasa rok khai khajak borokni bisingtwi norok nugwi bo mankha na je omo hai rok footage nugwi tongmani je Tripura ni kaijak kharwi thanglaikhe tamo baira o khalainai Hyderabad, Bangalore o kharwi tanang lainai bisiya thangwi aro hornwi hortam hwnkhe no manjagwi video o kai tong phaima rok chwrai chwrai norok nugwi bo tongo. Hwnkhe aswk khe je omo hai wngwi tongo je chini Tiprasa rokni bisingo bo je kaijak bai kaijak khalaimani to abo to kok sanani kwtal ya. Je Tiprasa rokni chini Tiprasa rokni bisingo obo to tongma twima se sal baro hwnma hai se wngwi tong sio. Je tabuk sana thangkha chwla sikla rok hwnkhe omo hai rok se wngmani rok khanaliya. Je kaijak bai kaijak se tini khoroksa bai khoroksa kharwi thanglainani abo hai rok wngwi tonglaimani nugwi tong sio. Khapangni takhuk tai bukhuk song, ang ani je video ni bisingtwi norokno koijao ba sanani muchungo. Tabuk bihik nogo saichung tongkha, bwsai samung phano khai tongwi kha, ba office o phano thangwi tongwi kha, hwnkhe bihikni yago phone kwrwi bwsaino janoknai, ba bwsaino phone pairwdi, phone pairwdi hwnai. Hwnkhe, oh, ayang bwsai bo, bihik ba, bihik sanwi se tongo hwnkhe ba, a bwsai ba bini a bihikni koima rokno nugwi chwla borok ba bwkha kwlai ba pai rwjao ta. Hwnkhe a pai rwkhe tamo wngkha? Twrwk, twrwk, twrwk khe tamo aste aste social media o kwrwng rwrwk, Facebook, WhatsApp, nini Instagram thwngte thwngte khe o buino nugwi reels video khaisinai ba short pant kanwi rok khaisinai. Kaijak bwrwi rok omo hai kwbangma no nugwi tongo. Ang joto borokno saya khapangni takhuk tai bukhuk song je omo phone pai rwui omo hai wngo hwnwi. Je o kharnai borok rokno se ang sao khapangni takhuk tai bukhuk song. Hwnkhe tamo wngkha je bwsai bini bihikno phone pai rwsinai. Hwnkhe bini bihik tamo sinai, o long number kok sana swngwi sinai, thototwi chatotwi, "Hello, maija sai tongkho jan, Jano nwng tamo khai tong, abo hai salainani swrwngsinai. Tiprasarokni bisingo khapangni takhuk tei bukhuksong. Tamo wngwi omo hai aswk viral wngwi tonglaina nangkha. Je omo hai tangwi swrwnglainani nangwi tongkha. Khoroksa bai khoroksa o bono nukhe, ang bo bo haino wngwi naisinai hwnwi rok salainani. Abo kaisa training hai, swrwnglai hai se wngwi tongsi khapangni takhuk tei bukhuksong. Abono je ang koinani muchungo khapangni takhuk tei bukhuksong, je bihik gwnang ba bwsai hwnjaknairok, je bihik hwnjaknairokbo nini bwsaino nwng kaham khe naichomwi rok naina nango, je kaham khe chaitogwi naina nango, nini bwsai bo line o himwi tong ba nini bihik bo line o himwi tong ba kubuni chwlarok bai, siniya chwlarok bai dolok hwnwi kokrok da satrwng. Yama hairok nwng khoroksa bwsai wngwi, nwng khoroksa bihik wngwi, nwng nini bwsaino ba nwng nini bihikno nini nainani odhikar tongo. Abono naichomwi rok tongna nainani nango khapangni takhuk tei bukhuksong omo hairok. Omono ang joto borokno saya khapangni takhuk tei bukhuksong, tangwi hinkhe o baksa baksa bwrwi o je tabuk kharnairok ba kubuni chwla bai thangnairok, bisirbak mo hai wngo je bwsaino phone sansinai, phone sankha bwsai chwla borok ba kha norom ba pai rwjago bihikno, nogo saichung tongna kwlaio ba bwsai samung thangkhe haino se tongna kwlaio hwnwi mobile pai rwkha hwnkhe a bihik tamo wngsinai, phone kok sana swrwngsinai, "Hello, maijan, nwng maija chakha, tamo khai tong, tangwi call khaiya, nono khatango," abo hai rok salainani swrwngsinai. Main hwnkhe phone twimani hamya hwnwi saya khapangni takhuk tei bukhuksong. Phone twimani kahamno, tabuk joto borokno phone twio, kebo phano phone twiya kwrwi, phone twimani kahamno. Phiyaba bisirbak hwnkhe tamo o kahamno swrwnglaiya. Ma sao tini twi jorao o kahamno swrwnglaiya. O hamya thwinani, thwinani lama abo haiya thango. Ang ma sanaikha, o je kaijak bai kaijak kok salaimani ba hamjaklaimani, tonglaimani, borok santi da mana, borokni bwkhao khakchangma da mana, o waisa phano je ama hai khe kok salaimani, bwsaino duka rwui ba bihikno duka rwui kok sai tongnairok, borok santi khe ma tonglaina, santi khe kok ma sana, kharjak ba bihikno phano ba bwsaino phano dalor kok saui, "Oi, ang tini yango thangana, bagano phano thangana, ba beraigana," hwnwi a bwrwi bai khogwi kok salaisinai. Abo hai mang se wngwi tong ma tongo. Borok kaham khe, kaham khe waisa phano nogo tongwi kok rok ma salaina. Obono belaino uanamani singcha khapangni takhuk tei bukhuksong. Chini Tiprasarokni bisingo obo hai wngwi tongo kwbangmano je nugwibo tongo. Ang joto borok joto Tiprasano saya. Tangkhe ang tini Tiprasa wngwi tini ang o kok ma sao khapangni takhuk tei bukhuksong. Obo hairok je chwrai chwraio kaijak laiano, 15-16 bosoro kaijak laiano, ayang bwsa sikla soka ba bwsa 5-6 bosor wngkha, hwnkha buma bo sikla sokma jora wngsinai bwla aphuru ba dehar se bwrwi se khai wngmano to bwkha to chwrai bwle. Hwnkhe o buino swrwng laisinai, bui kok salaimani, "Maijan, nwng tamo khai tong?" hwnlaimani rokno swrwng laisinai. Haikheno loi wngte aste aste kok salaite hamjakmungo kwlai thanglaikha hinkhe tamo wnglai soido manilaiya hinkhe yang yang to kharjaknai kwrwi. Tripura o to jesa jaga phano khadi nwng sache sache to manjaknai ba nwng kharma log logi se manjagwi tongo hinkhe tamo wnglai Bangalore, Hyderabad, Delhi abo haio kharnani borok ma uansuk laisinai ba kharibo thanglaisinai. Hinkhe nwng ah jaga phano khari tongdi tabuk manjagwi thango. Kunu khaina kwrwi. Khapangni takhuk tei bukhuksong. Hinkhe je tabuk o West Bengal ni gothona ba o jaga hinkhe tamo wngkha, tini ani bihikno se nwng khari tangwi thangwi mano hinkhe ang nini bihikno nanani tamo tong? Jemon solai sudai yakul sugwi yakul mano ma hai wngwi thangkha khapangni takhuk tei bukhuksong. Je sol sulaimani hai wngkha ta, nwng khe ani bihik bai kaijak sidi, ang khe nini bihik bai kaijak sinai. Tripura haste o to se Tiprasarokni bisingo ba Tripura ni je borokrokni bisingo to omo hairok tabuk se jora twi ta ang khanaya kho ba West Bengal ni o gothona belai kheno mar wngwi bo thangkha. Khapangni takhuk tei bukhuksong, hinkhe ang tabuk tei kaisa kok sasinai je Tripura ni khoroksa West Bengal ni gothona no Tripura ni West Bengal o chakiri khai tongwinai khoroksa bwrwi wansano je Tripura ni kok bai, Tripura ni kok Bangla kok bai West Bengal ni Bangla kok miliya wngwi West Bengal ni borok tamo hwnkha bono Bangladeshi ni phaiwi je West Bengal o berai tong phaikha hwnwi o bwrwino direct kutukha. Hwnkhe o bwrwi bo belai kheno jolijakha. Ano tamo wngwi West Bangladesh ni hwnna nangkha norok je ang Tripura ni wngwi ang West Bengal o chakiri khai tongnai borok. ba Tripura ni kok bai West Bengal ni kok miliya wngwi mano. Aswk bai de ano Bangladesh hinwi mankha. Tam proof tong, ang Bangladesh hwnkhe tini ang tangwi India hao tongnani jaga mankha. Omo hai hinwi o bwrwini bukhugo bo kok pepalakha. Tabuk belai kheno tongphlai thangkha, belai kheno srapsa jorani bagwi uanama misinsa wngwi thangkha khapangni takhuk tei bukhuk song. O mampili bo belai kheno viral wngwi tongo je social media o tabuk jora twi. Abono khapangni takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe ang tai bisi kok saglakha je ang o je kaijak bai kaijak, kaijak laimani ba ani bihikno se nwng kharwi tamo hwnkhe ang nini bihik bai ang bo kaijaknai hwnmani o video no ang ri rwano norok nai nailaidi. Hwnkhe o je West Bengal gothona no bobo je tini Tripura ni bwrwi West Bengal kok miliya, bongni Bangla kok miliya wngwi Bangladeshi hwnjakmani. Omoni bo tini ang srai srai norokno ang ani video o ri rwano norok nai nailaidi, norokni bwkhao tamo hinwi uansuk tongmungno norok borokni bagwi tamo sana muchung norok comment section o thangwi comment khlaidi. Ang Kubui Langma TV ni wngwi ang Juel Debbarma. Haini hai jotono no hambai. বললেন মন্দিরে? আমার বাড়ি থেকে আমার বউ গেছে, 1 মাস 10 দিন হয়ে গেছে, আমার বউ ছিল না, তার জন্য আমি বিয়ে করি। বউ চলে গেছে, বিয়ে করলেন আজকে? কাকে বিয়ে করলেন? আমার বউ যাকে নিয়ে, আমার বউ যাকে যে নিয়ে গেছে, তার বউকে আমি বিয়ে করি। তাকে নিয়ে আসছেন। আপনার নাম? আমার নাম রঞ্জন বসাক। কোন জায়গাটা? আর বয়ফ্রেন্ড। ভাই, কথা শুন না, ত্রিপুরার কথা শুন না, ক বাংলাদেশি। তারা বাংলাদেশি, বাংলাদেশি হলে ইন্ডিয়ার ভিতরে জায়গা পায় কিভাবে? এটা নিয়ে এসে ভিডিও করানো দরকার। অন্য অন্য স্টেটের লোক আসতে পারবে না কলকাতার মধ্যে। বাংলাদেশি বাংলাদেশি করে চিৎকার করবে এখানে বাসের মধ্যে। এখানে কাজ ছাড়া এসছি আমরা। বাংলাদেশি হলে এখান থেকে বের করে দিত। কলকাতা, কলকাতা এসেছি, বাংলাদেশ থেকে এসেছি আমরা। আমরা 4 বছর 5 বছর চাকরি করছি, বাংলাদেশি বলবে? জানে না যে ত্রিপুরার লোক আসে, আসামের লোক আসে এখানে কাজ করতে। স্টেটও শিখিনি, কোন কোন স্টেট আছে ইন্ডিয়াতে। মানে যাকে তাকে বাংলাদেশি বলে দিলেই হলো। এসআইআর স্টার্ট হয়নি এখানে।